Rastî heke wisa bît, heke nehête guhorî, derencamê tu çi ne? Wekî tu bijim dua bike ku min eyal hebin mesela. Bijim bo çi dua bike? Monê xilas ya nivêsî ka te de bin an ne? Heke nivêsî bît te hebin, du te hebin. Heke nenivêsî bît xilas te nabin. Tu bijî dua bike mesela kurê min ê nesaxê li ber emeliyetê û dua bo bike ku çê bît. Ez bijim min bo çi dua bikem? Çimku xilas monê heke nivêsî bît dê çê bît xilas dê çê bît. Ne hewceyê duayê ye. Îden çi fayde duayê de namînît û çi fayde çi se'ya de namînît. Hema pirî nexanê mala xwe. Felvêrê heke sehkeyînê deqîqî hindek kutubê mu'teber turafê îslamî de wekî Mecmû Fetawaya Bin Teymiyeyê wekî baştirîn kitêb vê meselê de îhtîmale eve bît ya Irşad Zewîl Irfan ya Alim El Kermî El Hembelî yan jî Şewkanî yan jî berî wan Xezalî yan jî piştî wî meselen Ibn Arabî El Malikî ev ulemaya çi dibêjin? Dibêjin qeza û qeder Da çawa tê de gorîn nehate gorîn. Bêjit ilmê Xwedê nehate gorîn. Ilmê Xwedê thabit e. Lewhul Mehfûz ilmê Xwedê thabit e. Bes bêjît heseb ehadîtha û Quranê, xas heseb ehadîtha Buxarî û Muslimî wextê Rebbil Alemîn biçîkî di zikê jinkê de dibîte 40 roja nutfe û eleqe û mudxe û îzam û piştî melaîketekî virê diket ku Bêjtê rizqê û eceleyê û şeqî û seîd. Bêjt aha ew kîtab e, ew melaîket nivêsî. Ku nivêsiye vê eyal nabît, an nivêsiye emrê vê dê hinde bît, an nivêsiye eve dê saqit bît, ew kitêbe tête guhorîn. Boçî? Çimku melaîket xeybê nizanin. Yanî heta melaîket, yanî tu gelek cara dê emelekî key, melaîket nivêsin. Hedîs dibêjit roja qiyametê dê çî, te emelê te hîn hidî çiyayê tuham e. Te emelê te hîn gelek gelek emel in. Melaîket ya nivêsî, melaîket nizanît te rîmet ya kirî. Rebbil Alemîn dê li nav çavê te de dibêje te rîmetiya kirî. Kewata boçî melaîketî nivêsiye? Melaîket nizanî çinku melaîket xeybê nizanî. Felvêrê melaîketê wa nivêsî. Melaîketa wisa teqdîr kir ku vê eyal nabît. Bes ev zanaya dibêjin. Ev qeda û qedera destê melaîkete de hatiye nivîsin û tetbîq bît waqî de tête guhorîn. Delîl gelek e. Yek ji wan e Ibn Umar û hindek sehabî dî jî ya mensûb bûy bi wan jî dibêjit ya Xwedê heke te ez kiribim ji xiraba, In kunte ketebtenî minel eşqiya femhu wektubnî minel suada. Min ji bo bikem bike ji başa û piştîngê vê ayetê dixînit yemhullahu ma yeşa yemhullahu ma yeşa we yuthbit. Xwedê hinde tişta jê dibet hinde tişta têlê dibet. Ew kitaba destê melaîketa de Xwedê dibêjtê jê ben çi ku vê wikire. Delîlekê dî Yexfir lekum min dunubikum we yuexxirkum ila ecelin musemma. Bêse ku hûn îstîxfara bikêşin dê Xwedê emrê hewe dirêj ket. Mana emrê hewe hinde bû dê dirêjtir lê ket. Hedîseka diya wazihtir dibêjît. Taban ev her zanaya îstîdlalê pê dikin. Men serrehu en yubsita en yebsuta Allahu men serrehu en yebsuta Allahu fi rizqihi we yunse'e lehu fi etherî felyesil rahimehu. Her kesê bit Xwedê rizqê wî berfirehtir lê biket. Emrê wî texîr sakê negotiye ziyade heta tu bêjî meselen qezê wî pê bereke ye. Ne. Yunse yani yuexxera emrê wî dirêjtir lê biket. Bila çi biket? Felyesil rahimehu. La yezîdu fil bila silet rehm kişî dê Xwedê emrê wî dirêjtir lê ket. Meselen la yezîdu fil umr illa el bir. Meselen ya nivîsî tu dê sarate de'mît ji ber qenciyekî di Rebbil Alemin biştê jê bibe. Bişte melaîkete wisa terxan kirî ku wisa ewî dikirî kitaba meleketa vê eyal nabît. Be ji ber filan sedeqê ji filan xêrê dê Rebbil Alemin biştê. Bişte tu ji berê hingî ma Xwedê nizanî te mirov dê wê sedeqê ket yan wê xêrê ket. Ha ilmê Xwedê ezelî ye. Ilmê Xwedê texîr nabî. Bes min gote te da diyar bît ku melaîket net kemal e. Melaîket kemalî ne. Melaîket wî şûlî dikin ew ê Xwedê dibêjtê. Melaîketê wisa terxan dikin. Ew e hikmeta vê guherîna qeza û qedarê ew e. Da melaîket bizanin ew net kamil in. Net kamil in ne. Bijme te melaîket wisa day ku me ew ê nefxa ruhê nefxa ruhê bo vê jinkê naket. Di zikê wê de wisa danay. Reb Alemin dibêje nefxa ruhê di zikê wê de bike bo çi çimku ji ber filan duayê kir. La yezdu la yerudul qeda illa dua. Hedîsa sarîha la yerudul qeda illa dua. Qeda vê eyal nabît bes duayê çêdibît. Heta ayeta Quranê sarîha bêjît hunalike dea Zekeriya rabbehu. Boçî Zekeriya li wêrê dua kir? Kullema dexele aleyha Zekeriya dibêjit înnî wehenel abû mînnî. Xilas sehkê. Hestiyê min ê pêtî bûye. Pêtîbûna hestî delîla xilas êdî vê eyal nabît. Ke ke mani'ekê madî hey vê eyal nabît. Weşte'ele resûye bûye, serê min ê spî bûye. Ev e mani'ekê dî ye ku vê eyal nabît. Ve kanet imraatî aqir. Û jinka wî eslan ya yanî ya nezûk e. Ev e sê mani'êt madiyê tayên vê eyal nabît. Bes sehkê wextê yeqîna wî gehiştiye sedê Xwedê dayê. Bî delîl. Wextê şo def Meryemayê gotê enna lekî hada wextê rizq def Meryemê dît. Taban rizqê havînê li zivistanê dît. Taban hingê ji selaca tişt nebûn ku nûke raken. Yani çekê xerîb bû rizqê havînê li zivistanê dît. Gote ev te ev rizqe ji kî veyne ev fêqiyê havîne we ve zivistan e. Hingê mustehîl ba tişte hebît ne wekî nûke bû. Gotê Xwedê ev rizqî dete min. Ha li wêrê bêjt hunalike dea Zekeriya rabbeh. Li wê Zekeriyayî duayeka yeqîn ji Xwedê kir, bû çî? Bû Zekeriyayê qenaet çêbû heke rizqê havînê ne li wextê wî bidet zivistanê bidet, şêt eyalî bidet ne li wextê wî li pîratiyê bidet. Fe li vêrê duaya wî gehişte merteba yeqînê wekî gelek mufesir dibêjin ji ber hindê Xwedê qebîl kir. Fe bi esbabê madî, bi esbabê madî Zekeriyayê eyal nedibûn. Bes wextê sakî çawa qeder hate gorîn. Em nizanin qeder dev Xwedê çi bû bes çawa hate.